Mosè al clamà dongje dut Israel e ur disè: Scolte, Israel, lis leçs e i ordins che jo vuê ti dîs tes tôs orelis, imparailis e tignîlis cont par metilis in pratiche. Il Signôr nestri Diu al à fat cun nô un pat sul Oreb. Chest pat il Signôr no lu à fat cui nestri vons, ma cun nô, nô che o sin culì ancjemò ducj in vite. Su la mont, tal mieç dal fûc, il Signôr us à fevelât muse a muse, jo stavi jenfri il Signôr e vuatris, par fâus cognossi la peraule dal Signôr, parcè che, par pôre dal fûc, vuatris no jeri vignûts sù su la mont. Al à dit: Jo soi il Signôr to Diu, che ti à fat saltâ fûr de tiere dal Egjit, de cjase de sotanance. No tu varâs altris dius denant di me, no tu fasarâs nissune imagjine sculpide, di nuie che al semei ce che al è adalt tai cîi o ca jù su la tiere o tes aghis sot tiere. No ti butarâs denant di chest Diu, no tu fasarâs sacrificis. Parcè che jo, il Signôr to Diu, o soi un Diu gjelôs, che al cjastie la colpe dai paris sui fîs, sui nevôts e sui bisnevôts di ducj chei che mi àn in asse, ma che o sparagni a miârs di chei che mi vuelin ben e che a metin in pratiche i miei comandaments. No tu nomenarâs il non dal Signôr to Diu cun falsetât, parcè che il Signôr no je sparagne a di chel che al nomene il so non cun falsetât. Rispiete la dì di sabide par santificâle, come che ti à comandât il Signôr to Diu. Par sîs dîs tu lavorarâs e tu fasarâs li tô voris, ma la setime zornade e je une sabide pal Signôr to Diu. No tu fasarâs nissune vore, ni tu, ni to fi, ni tô fie, ni il to famei, ni la tô sierve, ni il to bo, ni il to mus, ni nissune des tôs bestiis, ni il forest che al è tes tôs puartis, e cussì, compagn di te, a podaran polsâ ancje il famei e la tô sierve. Tu ti visarâs che tu âs vût stât sotan te tiere dal Egjit, e che il Signôr to Diu ti à fat saltâ fûr cun man fuarte, cun braç tindût. Al è par chel che il Signôr to Diu ti à ordenât di rispietâ la dì di sabide. Onore to pari e tô mari, come che ti à ordenât il Signôr to Diu, par che si slungjin lis sôs zornadis e che tu vedis furtune su le tiere che il Signôr to Diu ti dà. No sta copâ, no sta fâ adulteri, no sta robâ, no sta puartâ indenant testimoniancis falsis cuintri dal to prossim, no sta bramâ la femine dal to prossim, no sta smiçâ ni la sô cjase, ni il so cjamp, ni il so famei, ni la sô sierve, ni il so bo, ni il so mus, nuie di ce che al è, al è dal to prossim. A son chestis li peraulis che il Signôr us disè in cunvigne su la mont. Us fevelà tal mieç dal fûc, tal nûl e tal scûr, cuntune vôs tremende. Nol zontà nuie, e li scrivè sun dôs lastris di piere che mes des a mi. Cuant che o vês sintude cheste vôs, a saltâ fûr dal scûr, biel che la mont e jere dute une fogule, ducj vuatris, capos tribù e anzians, o sês vignûts ca di me, e mi vês dit: Il Signôr nestri Diu nus à mostrade la sô glorie e la sô grandece, e o vin sintude la sô vôs tal mieç dal fûc. Vuê o vin viodût che Diu al po fevelâi a l'om, e l'om al po restâ in vite. Ma cumò, parcè mo varessin di murî? Parcè chest grant fugaron al podarès glotinus, se no o stin ancjemò culì a scoltâ la vôs dal Signôr nestri Diu e o podaressin murî? Esistial in efiets un fat di cjar che al puedi restâ in vite dopo di vê sintût, come nô, la vôs dal Diu vîf che al fevelave tal mieç dal fûc? Va mo tu a scoltâ ce che al disarà il Signôr nestri Diu, tu nus contarâs dut ce che il Signôr nestri Diu ti varà dit, e nô o scoltarìn e o metarìn in pratiche. Il Signôr al à sintût dut ce che mi disevis e mi à dit: O ai sintût ce che a àn dit cheste int. Ce che ti àn dit al è just. Jo, se il lôr cûr al podès restâ simpri cussì in mût di vê teme di me e di meti in pratiche ducj i miei comandaments par vê fortune par simpri, lôr e i lôr fîs. Va a dîur: Tornait tes vuestris tendis, tu però reste culì dongje di me. Ti disarai ducj i comants, li leçs e li usancis che tu ur insegnarâs e che metaran in pratiche te tiere che ur darai in paronance. Tignît a ments e meteit in pratiche, cussì mi à ordenât il Signôr vuestri Diu. No stait a butâsi ni a drete ni a zampe, o larês simpri tal troi che il Signôr vuestri Diu us à segnât, e alore o vivarês, o varês fortune e vite lungje te tiere che o stais par cjapâ paronance.